Sa mas maigot na implementasyon kang simultaneous anti-criminality and law enforcement operations sa Cleo kan PNP, onseng tulak nin droga ang naaresto kan Camarines Norte PNP sa sampulong magkakasway na operasyon ninda kontra illegal na droga sa laug sananin sarong simana. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Rogelin Peratero kan Camarines Norte Police Provincial Office, saro sa mga naaresto ang kabale sa high-value individual asin 10 naman ang street-level individual. Pigkakarkulong aboton sa 71.53 gramo nin shabu ang nakumpiskar sa operasyon asin abuton man sa 5 gramo ang marijuana. Sa kabilogan, 486,000 pesos ang pigkakarkulong kantidad kan mga nakumpiskar na illegal na droga. Ang Camarines Norte Police Provincial Office po ay nagkaigwa ng simultaneous anti-law enforcement operation na tinatawag nating sa Cleo, na kung saan nagsimula po ito simula noong January 16 to 22. So different police station ay nagkandak ng anti-illegal drugs operation for 1 week. Apwera sa illegal na droga, nakoaman sa posisyon kan saro sa mga sospek ang sarong kalibre 38 badil na kargado nin 4 na bala. Simula ngayong 2023, sa ngayon ito yung pinakamalaki. Kasi previously, yung 2022 by December, almost December is more than, kulang-kulang 2 million ang naaresto ang nakuha nating illegal drugs. So sa ngayon, sa unang salpo ng operation for 2023, isa ito sa may pinakamalaking nakuhang illegal drugs. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad sa manlain-lain na estasyon kan kapulisan sa nasambit na probinsyan mga sospek pati na mga ebidensyang nakumpiskar sa posisyon kan mga ini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.